Делан Элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كلمتان خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم». Ши дош ма ду, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дай долуш маттана. Маттана ала атта долуш, дай долуш. Делахь, ثقيلتان في الميزان, уьш терзан тӀехь къематдийнахь деза а хир ма ду и ши дош. حبيبتان إلى الرحمن, иштта АллахӀана дезаш а ма ду и ши дош. И хӀун ши дош дара? سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده ахь алар, سبحان الله العظيم. ХӀара дешнаш ала маттана атта долуш, дай долуш делахь, терзан тӀехь къематдийнахь деза хир ма ду уьш, иштта АллахӀана дезаш ши дош ма ду уьш. ХӀокху хьадисехь вайна цхьацца пайданаш гучубовла. Дуьххьара хӀун пайда бу кхузахь вайна гучубовлуш верг? Къематдийнахь терза хилар. Къематде дӀахӀоьттича, адамийн шен Ӏамалш узуш терза хир ду. Иштта вайна гучудолуш дерг хӀун ду? Ӏамал АллахӀа узар хилар. ХӀора стеган Ӏамал АллахӀа цу дийнахь узар йолуш ю. Иштта цхьайолуш йолу Ӏамалш АллахӀа шена езаш ю аьлла хьакъастийна ю-кх, делахь ша йолу Ӏамал шеко йоцуш АллахӀана езаш ю, АллахӀана лууш, АллахӀа вайна тӀеяхкина ю уьш, вайгара лоьхуш ю и Ӏамалш, делахь цхьайолу Ӏамалш къаьсттина АллахӀа шена хьахаьржина ю-кх, шена еза аьлла ю-кх уьш. Масала, мархи хьокъехь ма-аллара: «إنه لي وأنا أجزي به», аьлла АллахӀа субхьанаху ва таӀала, баккъала и марха сан дуьхьа ду хьуна, суна ду хьуна, «وأنا أجزي به», ас бекхам бийр бу хьуна. Яъни къаьсттина бекхам бийр бу марха хьокъехь. Кхин йолуш йолу Ӏамалшна бекхам бийр берг АллахӀ субхьанаху ва таӀала делахь, цхьайолуш йолу Ӏамалш АллахӀ субхьанаху ва таӀала царна бекхам сов баккхархьама, церан даржа сов даккхархьама, иштта хьакъастийна-кх АллахӀан къинхетамах, комаьршонах ду-кх иза шен лайшах, шен лайшца АллахӀа, шен лайшах беш къинхетам буй, шен лайшца АллахӀ дика хилар хьагучудоккхуш ду-кх хӀокху белхашкахь. Иштта хӀокху хьадисехь хӀун гучудолу? فيه بيان فضل الله. Иштта вай хьаха ма-дарра АллахӀан комаьршо, къинхетам хьагучубовлу кху хьадисехь. Яй Ӏамалш АллахӀа бен яц вайна тӀеяхкина, яй кӀезиг йолуш йолу Ӏамало еза ю иза, АллахӀна езаш Ӏамал хуьлу иза, субхьаналлахӀ. Цу дийнахь терза тӀехь еза а хир ю и Ӏамалш. والله تعالى أعلم.